Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā tātou atoʻa e ʻāpeʻe mai nei ia Hiti FM, i roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana toru, 15 nō mē 2019. Nō te poʻipoʻi tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi i te tahi manihini nā tātou, ʻorometua haʻapiʻi tamariʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Saint Joseph, vai nei i roto i tō tātou ʻoire nō Punaʻauia nei, ʻorometua haʻapiʻi i te reo farāni, e tae noa atu te parauhia histoire, géographie. Luana, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru paʻi te fārereiraʻa, māuruuru paʻi te fāriʻiraʻa mai ia au, tē haere mai nei vau e poro te parau nō Iotefa Peata. Māuruuru tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou pū rātio nō Hiti FM nei, ʻoaʻoa nei mātou i te fāriʻiraʻa, nō te mea, tē haere mai nei ʻoe, ʻa parau i niʻa i te tahi tumu parau faufaʻa roa, nō te oraraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa, te vāhi tei reira ʻoe haʻapiʻi ai, e tae noa atu, nō tā tātou mau piahi. E aha te huru tā tātou mau piahi i teie mau mahana nei? Tē vai ra te tahi poʻeraʻa tei niʻa i te tau haʻapiʻiraʻa tōroʻa i roto i te poʻeraʻa mau tau mea, tōtaiete. Tē vai ra te tahi poʻeraʻa tē faʻaineine ra i tā rātou mea, tau mea, examen, parau hiʻopoʻaraʻa. E tē vai ra hoʻi te tau, te mea, te mau tau, tē haere mai ra i ʻō i tō mātou haʻapiʻiraʻa, nō te pāʻimiraʻa, e aha tā rātou e nehenehe e rave nō teie mea ʻātete, e haere mai nei nō te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa nō ʻātete. Nō reira ʻua haere mai ai, nō te hōhoraraʻa atu i te mau haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto i te pū o Iotefa Peata. Luana, nā mua ʻoe e riro mai e haʻapiʻi tamariʻi, professeur paʻi, tē vai ra te tahi tiʻaraʻa tā ʻoe mau nā mua atu, e? Nā mua atu, ʻo vau tē haere, mea, pāturu ra i te mea, faʻatere haʻapiʻiraʻa, mea, parauhia paʻi terā tōroʻa e chef de travaux, nāʻu paʻi e haere hiʻopoʻa i te mau tamariʻi, e aha tō rātou huru i niʻa i te mau ʻohipa e ravehia nei i roto i te poʻeraʻa atelier. Pauroa, i niʻa i te pae o te ito, i niʻa i te pae o te mātini, e i niʻa i te pae o tō rātou mea, ea, nō te mea tē vai ra paʻi te mau mea, taoʻa, ʻaita e tano ra ia te tahi mau piahi ʻia rave, nō te mea e maʻihia rātou, te reira tāʻu ʻohipa, e te reira ʻohipa, e nehenehe e hōʻē e rave ia pauroa te mau tiʻa pauroa o te fenua nei. Mea haere mai te poʻeraʻa mea inspection du travail parauhia terā, mea, médecine scolaire, te reira mau taʻata pauroa. Nō reira ia, terā rā ʻua faufaʻa vau terā tōroʻa e mea, ʻua pēnei nāʻu e ʻia haere haʻapiʻi tamariʻi, te reira hoʻi tōʻu tiʻaraʻa mau. Fātata roa atoʻa ʻoe e piʻi iho tō tātou mau piahi. E taʻa hoʻi ʻoe e, e aha tā rātou e nehenehe e rave, nō te pātururaʻa i tō rātou ananahi. Terā te tahi manaʻonaʻoraʻa rahi i roto ia tātou, roto te mau metua, roto atoʻa ia ʻoutou te mau ʻorometua haʻapiʻi, tō rātou parau nō ananahi. E te reira te tahi tumu ʻoe e ʻāmui roa mai i roto i tā tātou pū rātio nei, nō te vauvau mai i te tahi mau ʻōpuaraʻa e vai nei i roto ia ʻoutou, e? Te reira mau, Luana, e? E, te ʻōpuaraʻa, nō te mea ʻua tāmau mātou e pae poro, e tē vai ra te poro nō te pae o te paturaʻa i te ʻutuāfare, mai tōna te hōhoʻa pēni, e haere mai e te paturaʻa, e haere roa mai te faʻaineine mea faʻaotiraʻa. E tē vai ra hōʻē poro, e te reira poro o te paturaʻa i te ʻutuāfare, tē vai ra hōʻē BTS atoʻa. Nō reira, e haere anaʻe mai hōʻē tamariʻi i roto i terā poro, e 3 matahiti nō te mea haʻaineineraʻa nō teie parau tūʻite bac pro, e ʻia oti anaʻe, e 2 matahiti nō teie parau tūʻite BTS. Parauhia paʻi terā e technicien supérieur, hein. E ʻia mahitiraʻa mai ʻōna nā roto i teie mea nā piha, e moni faʻahiahia roa. E nehenehe tāna e faʻatere hōʻē mea, te tahi mau taʻata atoʻa. E te tahi poro, nō te faʻaraveraʻa ia i te ito. Ito mahana, e te ito hinu, mōrī ʻārahu. E Nō e aha paʻi te hinaʻarohia, nō te raveraʻa i te mea ito, e nō te, ʻeiaha paʻi atoʻa e haʻamāuʻaraʻa. ʻIa rahi roa. ʻIa, e nō te faʻaturaraʻa i te nātura atoʻa paʻi, tō tātou mea, nātura. E tahi poro, nō te rimaʻī ïa, te reira ïa, e nō te ārairaʻa i te tino, e te ʻatuʻaturaʻa atoʻa i te tino, parauhia paʻi terā e beauté, santé. E te reira atoʻa poro, e nehenehe atoʻa te mau piahi i roto, ʻia haere anaʻe mai rātou e rāpae, e ʻia mahiti anaʻe mai rātou, e nehenehe atoʻa tā rātou e ʻāpeʻe i te mau taʻata e, ʻaita paʻi, mea ʻa tahi ra rātou haere mea mahemo mai ia teie mea, te tiare, ā. Nehenehe paʻi tā rātou tauromi, haʻanehenehe. Te tahi mau tōroʻa. E, te tahi mau tōroʻa. E te maha o te poro, te faʻaineineraʻa i te taurua, ā, e te fāriʻiraʻa ʻutuāfare mea riʻiriʻi, e te tatunuraʻa te māʻa, e te māʻa i niʻa i te mea, te moana, ā, tā tātou mea mau faufaʻa moana, e te māʻa hotu. E te māʻa hotu, te reira. Loana, mea ʻanaʻanatae tō tātou mau piahi i te tomo i roto i teie mau poro? E tē vai ra hoʻi, mea ʻanaʻanatae, ā, ʻua ʻite maitaʻi hoʻi mātou, maha noa tāmau hoʻi, ʻua ʻite mātou e nehenehe terā e haere roa i te BTS. Terā rā paʻi rā e ʻite ʻanaʻanatae ra, e hiʻopoʻa hoʻi ia hōʻē paʻi rā mau tōmite, ʻia ʻitehia e taui ānei rā, ʻaore rā e pāturu faʻahou ānei rā tōna hinaʻaro. Nō te mea tā mātou fifi roa, i te mea ʻoutou, e piti fifi, e te ravaʻi ʻore te moni, ā, e terā mea, ʻaita paʻi te mau metua hinaʻaro ra paʻi e haere mai e ʻāpeʻe atoʻa paʻi ia rātou, ā, mea, tē vai ra tā mātou i te pae haʻapiʻiraʻa, mea ʻaita e nehenehe tā mātou atoʻa e haere roa i te paʻi rā ʻohipa a te metua e rave i tā rātou tamariʻi, ā, te reira ïa. Voilà. ʻIa tāpae atu te tamariʻi i terā faito BTS, e aha te tahi ʻūputa e tīaʻi mai ra ana, nō tō ananahi? Ā, mea rahi te ʻūputa, mea rahi te ʻūputa nō te mea, paʻi rā te mau mea, fatu tōtaiete tā mātou e fārerei nei, tē hinaʻaro nei rātou, te paʻi rā mau taʻata e BTS tā rātou, nō te faʻatereraʻa paʻi i te tahi mau pupu taʻata i roto hoʻi i terā mau tōtaiete, ā. Mea moni roa nā rātou i faʻahaere anaʻe mai terā mau huru, mea, taʻata i ʻō nei, ā. E te tahi mea ʻūputa atoʻa, nehenehe tā rātou e faʻaineine hōʻē parauhia paʻi licence pro. Nō te haere roa atu i te pae pāturu roa atu e faʻapaʻari faʻahou ai tō rātou ʻite. Nō te mea i muri i te licence pro, haere atu i te master. E i muri i te master, nehenehe atoʻa tā rātou e haere ʻorometua. Te auraʻa, mai ʻō mai ia i Saint-Joseph, mai ʻō ia Autaura, haere mai tā tātou piha, tā tātou fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. E, i niʻa noa atu ia i ʻŌtumau roa, tē vai ra ia. I te reira rātou e haʻahope roa i te mau ʻite ʻaravihi tō rātou i niʻa i terā ʻāmaʻa ʻohipa tā rātou e māʻiti. E, nō reira parau e tō tātou ʻoire Punaʻauia ia, mea paʻari hoʻi. Loana, te tahi atoʻa vāhi faʻahiahia tā ʻoutou e manaʻo nei, ʻoia hoʻi ia nō te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa 2019, e 2020. E toru tuhaʻa haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoutou e manaʻo nei ʻiriti, e haʻafānaʻo atoʻa tā tātou mau piahi? E piti faʻanahoraʻa, e toru faʻanahoraʻa ʻāpī, ā, nā mua roa te BTS, nō te haere mai e pāturu terā pae, terā poro mea, faʻaraveraʻa uira, ā, faʻaraveraʻa ito, ā. E mea terā BTS, parauhia paʻi e fluide énergie domotique, nō te mea, nō te hiʻo mai terā e mea nāfea te mea, e aha te ito, ā, e mea nāfea te ito e nehenehe e faʻarave, e te mea te aide domotique, terā ia nō te, nō nā paʻi ʻoe mai te mea tiʻo ʻoe tā ʻoe raveraʻa ʻohipa, hinaʻaro paʻi ʻoe tō ʻoe piahi e ineine maitaʻi, e mea, e haumārū maitaʻi. Haumārū maitaʻi. Nehenehe tā ʻoe rave, tā ʻoe mea, tā ʻoe mea, niuniu. Niuniu. E oti patapata atu ai, e riro e faʻahaere atu i tā ʻoe mea, E, faʻahaumārū. Faʻahaumārū. Te auraʻa hoʻi nei tō te fare, ʻua haumārū nō te piha. E, mai te mea atoʻa paʻi piscine atoʻa, nehenehe atoʻa tā ʻoe, niʻa atoʻa i te purōmu, mai te tiaʻi noa ra ʻoe i muri i te poʻeraʻa pereʻoʻo, mea rahi te pereʻoʻo, nehenehe tā ʻoe faʻamea, faʻatuʻu mea, e hiʻo i te mea, te teneteri. E. Voilà. Luana, nehenehe parau ʻua tae roa tātou te faito māramarama roa te tau, e? E, tē vai ra te pae māramarama hoʻi, mai te tahi, nā te taʻata tātaʻitahi e hiʻo, mea e aha tāna nehenehe e rave ia terā māramarama. Nō te mea, nehenehe tā tātou e pāturu i niʻa i te, tā mātou e pāturu i niʻa i te māramarama. Pāturu atoʻa ra i terā pae, mea, hīroʻa tumu. Te tiʻamāraʻa o te tahi taʻata. Nāna e hiʻo. Nā te tahi, te reira atoʻa tā mātou haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻi nei ia rātou. E, te piti o te piha tā mātou e rave ra, teie première STI 2D. Nō te ārairaʻa i te natura, e nō te heipuni, e nō te hiʻoraʻa e mea nāfea ia tārani tō tātou oraraʻa, tārani te haʻamāuʻaraʻa, ʻeiaha noa atu ra i te haʻamāuʻaraʻa, ia tārani paʻi tō tātou, mea, tītiʻa tā tātou pehu. Ok. E mea nāfea paʻi faʻarave terā pehu tā tātou e faʻaruʻe ra, faʻaʻohipa faʻahou. Te reira ia. Nāna e haere mai pāturu teie seconde Ténéraré. E te toru, piha ʻāpī, parauhia paʻi terā bac pro SN, nō roto i mea, pūairaʻa o te bac pro, i te tātaʻiraʻa i te mātini roro uira. E nō te mea hoʻi ē, nā te mau mātini roro uira, e haere mai pāturu terā mea, terā poro nō te faʻaraveraʻa i te ito. Voilà. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia paʻi i roto i te ʻaʻanoraʻa nō te mau poro haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e vauvau mai ra, mai te mea ra, tē ō nei tātou i roto i te tau nō te faʻahoturaʻa i roto i te tau maoro, e? E tomo tātou i roto i te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻaitoitoraʻa mai te viʻiviʻi i roto i tō tātou paraneta, e ʻere ānei? Te reira. Mea, ʻua rave-ʻē-hia ana terā ʻohipa nā tō tātou mau tupuna. ʻAita rahi tā rātou rāveʻa, ʻaita tā rātou rāveʻa e rarahi, nō te mea nā roto noa i tō rātou māramarama, e tō rātou hiʻopoʻaraʻa i tō te heipuni. Teie mahana, tē vai ra terā māramarama, tauturuhia mai ra tātou terā māramarama, nā roto i te puʻeraʻa moamoahia tā tātou e rave nei. Te reira tā mātou haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro nei, nō tā tātou mau taureʻareʻa, nāhea ia rave nā roto i te mātini, ʻia tae i terā paʻari o tō tātou tupuna. E parau mau hoʻi, nō te mea pae o te heipuni, faufaʻa tumu roa terā. Nā reira nō, nō reira ia mea, tā mātou e faʻatiʻa ai terā mau pū. Luana, teie paʻi ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou i ʻiriti nei terā première STI 2D. Tē vai ra ʻōna i roto i te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō tō tātou fenua? ʻAita rā i ʻō ia ʻoutou ra Saint-Joseph. I mūtaʻa iho ra, mea nāfea te mau tamariʻi hinaʻaro rātou e tītau teie poro haʻapiʻiraʻa, haere rātou i tāʻone, haerehia roa? Te reira, nō te BTS atoʻa e te première STI 2D, mea haere roa i ʻō i mea nei Papara, ʻaore rā i Taravao, ʻaore rā i ʻō i mea nei tāʻone. Mea ātea. Mea, ʻaita, mea e tiʻa ʻia ara ʻoiʻoi, hora 4:30, hora 5, ʻia tae ʻoiʻoi i te haʻapiʻiraʻa. Mātou, tē hōroʻa nei mātou, tē pūpū nei mātou i teie pū, ʻia tiʻa te mau tamariʻi e nehenehe e tāmāʻa maitaʻi, taʻoto maitaʻi, tāmāʻa maitaʻi, e ʻaore rā haere tā rātou mau peu tūʻaro, ʻaore rā, mea, fārerei i tō rātou mau hoa. Mea hiʻo anaʻe vau, e tano i roto hōʻē mahana, e noaʻahia ia rātou te ʻāpī 3 hora. ʻĀpī paʻi e roaʻa. ʻĀpī ra ia rātou, i roto i terā taime haʻapiʻiraʻa, e te taime, ʻaita paʻi faʻahou ā terā taime haereraʻa nā e purōmu ā, te reira. Nō reira mātou manaʻo ai, e hōhora terā anaʻe mea, terā anaʻe mau mea, haʻapiʻiraʻa. Te auraʻa, ʻUa pāpū tō rātou parau i teie mahana, nō terā e toru ʻāmaʻa poro ʻohipa, ʻua pāpū roa na, i teie 2019, 2020. Pāpū roa, pāpū maitaʻi. E, ʻua noaʻa parau faʻaʻite, parau faʻatiʻa. Parau faʻatiʻa, ʻua noaʻa pauroa te faʻaineinehia ra te puʻeraʻa mau mea piha, nō te fāriʻiraʻa i te mau tamariʻi, e haere mai, haere mai e pāpaʻi, e haere mai e hiʻo atoʻa. Mea te mau mahana, haere atoʻa mai ra te tahi mau mea piahi i ʻō i ō mātou, nā roto mai terā troisième, e haere mai hiʻo haere e pae mahana paha, ʻaore rā toru mahana, e aha paʻi tā rātou hinaʻaro nehenehe e māʻiti i roto i teie mau mea tōroʻa, haʻapiʻiraʻa tōroʻa tā mātou e pupu nei iā rātou. Te mau ʻōpuaraʻa roa nā, mea roto mai ʻoutou te hoturaʻa mai, fāfā atu e ʻoutou tō ʻoutou mau fea faʻatere, haere roa atu faʻatere atu fenua? Ā, nā mua, nā mua roa, ʻua ʻite mātou i te parau o te haʻapiʻiraʻa tōroʻa, e te haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻite mātou e parau faufaʻa roa. Nō te mea, tautururaʻa ia te puʻeraʻa mau taureʻareʻa, mea nāfea e hāmani tō rātou ananahi. E nō reira ia, mea ʻāparau nā mua i roto i te pū o te haʻapiʻiraʻa tatorita. E oti, haere atu ai e ʻāparau ia tō tātou mau faʻatere. Mea, ʻaita e nehenehe e rave noa e hōʻē taʻata i tāna mea, tāna raveraʻa, e te tahi taʻata tāna raveraʻa. Mea ʻāmui, mea feruri maitaʻihia. Manaʻo anaʻe vau ia terā tā mātou haʻapiʻiraʻa, ia Iotefa Peata, e ono matahiti te feruri-noa-raʻahia e oti. Pāturuhia atu, e tuʻuhia atu e te puʻeraʻa mau mea, mau ʻōfaʻi mātāmua, i te matahiti 1994. Nā reira te haʻamataraʻa mai. Mai te reira mai matahiti. Mai te reira mai matahiti tō mātou. ʻAita mātou i mea nei i hōpere. Pauroa te matahiti e hiʻo noa, e aha te nehenehe e hōroʻa ia te mau tamariʻi. Nō te faʻahoturaʻa hoʻi tō tātou fenua. Nō te mea, ʻia noaʻa te ʻohipa tamariʻi, ʻoaʻoa rātou, e nehenehe atoʻa ia e hotu atoʻa te tahi mau pū, pū tōtiare, te pū ʻimiraʻa moni, te pū, mea, développement. Te auraʻa, Loana, tae mai i teie mahana, ʻua ara tō tātou mau metua, ʻua ara te huiraʻatira nō niʻa i te e toru ʻāmaʻa ʻohipa, ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa, nāfea, e rave ʻoutou te tahi ʻūputa matara nō te haʻamāramarama i tō tātou nūnaʻa? ʻUa hinaʻaro mātou, terā rā, ʻaita rā paʻi mātou i māʻiti atu ra te mahana maitaʻi paʻi nō te haʻapurararaʻa i teie mau mea rāveʻa. Nō reira e haere mai ai teie mahana, māuruuru nō te fāriʻiraʻa mai. ʻIa tae anaʻe te mahana e riro mātou e mea, ʻiriti ai tō mātou ʻūputa. E riro māua e haere faʻahou mai e hiʻo iā ʻoe, e hiʻo iā Hiti FM. Nō te mea, Loana, ʻaita te mau tāpaʻopaʻoraʻa haʻapiʻiraʻa nō te matahiti mau e haʻamata, ʻUa haʻamata ʻēna, ʻua haʻamata ʻēna, e nehenehe tā rātou i teie mau mahana atoʻa e haere mai nō te tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa, ʻua haʻamata ʻēna tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa. E hiʻo maitaʻi, tē vai ra te puʻeraʻa mau poro, tā mātou mau poro, mea ani roa hia, e te tahi mau taime, te tahi mau poro, te tahi mau piha, 15 anaʻe mea, Piahi? E. I roto hōʻē poro? I roto, e. E, mai te mea e 20 aniraʻa, e hiʻo hoʻi mātou i niʻa i tā rātou mau. E nō te pae o te haʻamāuʻaraʻa, eʻita mea moni roa, noa atu paʻi e Katorika, pae Katorika, mea nā niʻa noa i te pūtē, e nehenehe e ʻaufau i te mea, e te haʻapiʻiraʻa, 10, e ʻāpī tō te puʻeraʻa metua. Tei hea te mau aniraʻa pūai roa i roto i tā ʻoutou fare haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻi nei? I niʻa i te pae o te rimaʻī e te ārairaʻa i te tino, parauhia paʻi te piha e beauté esthétique, esthétique cosmétique, parfumerie. Teie ia, e parau nei tāua te reira beauté esthétique, tāpūraʻa i te rouru, faʻaneheneheraʻa i te mata, te reira mau mea? ʻAita, faʻanehenehe noa ra i te tino e te mata, ʻaita tāpūraʻa rouru, e tē vai ra hoʻi, te reira tō tā mātou manaʻo ra. Mea ani rahi tā tātou mau piha i roto i terā mau ʻāmaʻa ʻohipa? E. Piahi tamahine hoʻi rā. E te tahi atoʻa, e te pae o e rā, nō te pāpaʻiraʻa i te hōhoʻa o te fare. E oti na, mea nāfea ia mea, e faʻanaho hōʻē piha. E mea nāfea, mea e faʻaoti roa terā piha, faʻanehenehe roa terā piha. Mai te haʻamataraʻa e tae atu. Mai te haʻamataraʻa mai, te reira mea nerohia. Te tahi atoʻa, mea, terā nei, mea, CAP tā mātou e, mea, fāriʻiraʻa, mea, manihini, i roto i te, mea, fāriʻiraʻa hoani i roto i te ʻutuāfare iti. Te reira atoʻa te mea nerohia. E te traiteur poisson, tā bac pro traiteur poisson, mea niro atoʻahia, nō te mea, e mea raveraʻa ʻāpī terā nō te pueraʻa mau, mātou nei te rave nei terā pae, nō te pae o te māʻa faufaʻa, o te hititai, o te moana, e tō te fenua, mau māʻa hotu ia. E mau māʻa hotu. Te reira nehenehe, nō te mea, terā mau taʻata nehenehe, terā mau piahi, matara nei mai rātou, e nehenehe tā rātou e mea, e rave i roto i te pueraʻa mau hōtēra rahi roa, ʻaore rā fare tāmāʻa rarahi roa. Te reira ia, ʻaita, mea, ʻaita mātou e haere faʻatuea ra ia teie tōpū haʻapiʻiraʻa i ʻOutumaoro nei. Mea e rave hoʻi mātou i tā mātou pae. Mea, ʻua ʻite hoʻi mātou e il faut de tout faire un monde. Māuruuru maitaʻi Loana nō teie mau manaʻo rarahi tā ʻoe e vauvau mai nei i mua ia tāua, nā reira atoʻa i mua tō tāua nūnaʻa, huiraʻatira nō Punaʻauia nei. Tae noa atu, mau ʻoire tāpiri mai nō te mea, haʻapāpū tāua te mau piahi e haere nei i te haʻapiʻiraʻa, fare haʻapiʻiraʻa Saint Joseph, e ʻere nō Punaʻauia noa nei. Tē vai atoʻa ra tō Paea, Papara, e rā nei? Alors, te rahiraʻa, nō Punaʻauia nei. Parau au e 600 i niʻa i te 100, nō Punaʻauia nei. Tē vai ra hoʻi, e 20 i niʻa i te 100, nō mea nā Faʻaʻā. E te tahi pueraʻa, nō te mau motu, nō te mau taʻa motu mai, nō mea, Matuita mai, Rikitea mā, Tuamotu hoʻi Makemo, e mea ʻaita e rahi nō Taravao mai ʻaore rā nō Vairaʻo, nō te mea, terā te fifi nō paʻi nō te utaraʻa, tō rātou utaraʻa, te utaraʻa tamariʻi, e te taʻotoraʻa atoʻa paʻi. Mai te mea rā, e hinaʻaro hoʻi rātou e haere mai ia mātou, tē vai ra teie pū e fāriʻi nei te pueraʻa mau mea, piahi? Piahi, i ʻō i mea, i ʻō nei noa, pīhaʻi noa i tō mātou mea, i ʻō i ʻOutumaoro, séminaire, grand séminaire, foyer, Saint-Jean. Tō te mau motu ia, tē tā rātou hāmani, haere rātou i ʻō? Tō te mau motu, ʻaore rā tō Tahiti iti, tō te mau mataʻeinaʻa, mea, te mea, tē haʻapaʻohia ra nā Melvin mā. Ok, rāua mea, Kati, ʻaore rā te reira. Tāniuniu noa mai i ʻō i mea, ia mātou 40 54 13 10. Nehenehe tā mātou e, ʻaore rā haere mai, haere mai hiʻo, mea au. Fāfā. E, fāfā. Nō te mea, ʻohipa faufaʻa roa terā nō tā tātou mau mea, ui ʻāpī, i haere nei mai te pueraʻa mau metua. E hiʻo, e aha te tano e hōroʻa nō rātou. Loana, ʻaita tātou poroʻiraʻa i tō tāua mau piahi, maoti rā te faʻaitoitoraʻa ia rātou. ʻAita tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. E faʻaitoito rā, fātata roa tō paʻi te mea, taime hiʻopoʻaraʻa, faʻaitoito. E tāmau te parau, ʻia paʻi e haere noa mai terā e faʻasaka noa, ʻaita e nehenehe. Poroʻi rā tāʻu e hinaʻaro nei e hōroʻa ia te pueraʻa mau metua. Māuruuru paʻi te haereraʻa mai e pāpaʻi te mea, hōroʻaraʻa mai, tāpaʻo, mea, te iʻoa o tō rātou mau tamariʻi. ʻEiaha rā e terā tāpaʻo noa. E haere atoʻa mai. Haere atoʻa mai, e ʻa rave tā mātou, mea, te ʻohipa, nā roto i te ʻāmui, nō te mea faufaʻa rahi roa terā nō rātou, nā te mau tamariʻi. E hōroʻa nā tā rātou mau tamariʻi. Te reira nō tāʻu poroʻi. Māuruuru maitaʻi, Loana, nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei. Terā ia, hoa here mā, teie mai ia tā tātou faʻanahoraʻa, Hiti Manihini, tā tātou e fāriʻi iho nei tā tātou manihini, maoti rā ia Loana Sanford, faʻahaʻamanaʻo faʻahou nei ia tātou, ʻorometua haʻapiʻi teie i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Saint Joseph nō Punaʻauia nei, te pae nō te reo farāni, e tae noa atu te histoire, géographie. Voilà. Nō reira. Terā ia, Māuruuru maitaʻi, i teie mau taime mua tātou fārerei faʻahou ai. I tō te faʻanahoraʻa Hiti Manihini. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.